After 2 years and a half of low-key celebration of Our Lady of Peña Francia, now we are blessed with a full-blown and useful celebration to pay homage and honor our Ina, Our Lady of Peña Francia. And for this year, we have a very beautiful theme. Mary, our Mother, accompanies us in our journey towards the Synodal Church. This is the call of Pope Francis, that all the churches in the world should become synodal, meaning to say, experience a church that is deep in communion, actively participating, and above all, geared towards the mission. And certainly, our Blessed Mother is our model of these three elements of a synodal church. Mary, who is in deep communion with the Blessed Trinity, Mary who participates in the will of God, and Mary whose life is a proclamation of the good news of Jesus. Indeed, God is with us through the Blessed Mother, Mary who accompanies us to become the synodal church God wants us to be. My dear brothers and sisters, during this Fiesta of Our Lady of Peña Francia, let us deepen our sense of communion. Let us actively participate, and let us open our hearts towards a missionary church. The Blessed Mother journeys with us, enlightens us, accompanies us, and above all, encourages us in this beautiful mission. Our celebration of Our Lady of Peña Francia will become all the more relevant and meaningful when we embrace the theme of our Pope Francis, who says, let us journey as a synodal church, glorifying Almighty God. Let us listen to Almighty God. Let us listen to each other. And above all, let us listen to the cry of the poor. May our Blessed Mother truly accompanies us in our journey to become a synodal church. This is the best way that we can celebrate this year of our Fiesta of Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Come, join us. Let us journey with our Blessed Mother to become that active and caring synodal church that God wants us to be. Amen. Ikanagdadaraning kapurundugan sa samuhong ronang binog na kabikunan. Ikaan puso, ikaan parasuro. Ang paalawan, kami sa imong banwaang inataman. Abang Muslim pag-agal sa kaugmahan asinan kamunuan. Sa imo kami inaarap buon sa sirangan, inaw ka magingman sa sulukan, sa imay magduman, ikan rinurok yan. Daing itang sambit,
bawat ka-Virgen de Peña, Francia. Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro ka na Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Matugang niyan aldaw sa tuyang maugmang pinagsaselebrar ang kumplianyo kan sa tuyang mahal na ina, asin iuman ang ikapitong aldaw kan sa tuyang pag-aandam sa kapestahan kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Peña, Francia, sa tuyang hagadon sa kagurangnan, ang mga biyaya na sa tuyang kinakaipuhan, sa tuyang pagkabuhay, urog na sa tuyang komunidad asin pamilya. Matugang akuntan sa tong mga kasalan, tangani magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ko rin magkuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsusulsul, kagurangan maherak ka. Kagurangan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala. Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuokan Ama, sa pagsurog sa mo, kagurangan maherak ka. Kagurangan maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulindongan, sa mga taong maramay at buo. Ginoong aming ka, rinurog aming ka, sinasamami Muraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huling ka, nagula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, Padre langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan ang pinutong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Poder
pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa buong Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan loob, kahalang ka. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, ang ginagalang na pamibi ni Santa Maria ang Danay na Birhen, makatabang sa mo, asin kaming mga talingka sa gabos man. Huli Keso Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukar po ang gabos. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banwaan in Jerusalem, tipuna an sa imong hukbo, napapalibutan na kita. Sinasalakay ninda ang leader nin Israel. Nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda. Alagad hali sa imo, maluwas para sa sako. Ang saro na iyo ang magiging leader nin Israel, na ang ginikanan masususog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya papabayaan nin kagurangnan sa saindang mga kaiwal, ang sa iyang banwaan, sagkod na umabot ang panahon na ang babae, mangaki nin aking lalaki. Dangan, ang sa iyang kapwa, mga Israelita na itinapok, mabalik sa saindang banwaan nin Israel. Pagdatong niya, papamuyahon niya ang sa iyang banwaan sa kusog na nagahali sa kagurangnan, asin sa kamurawayan kangaran nin kagurangnan na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninongan ang sa iyang banwaan, huli taan mga tao sa bilog na daga, magmimidbid kan sa iyang kadakulaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Minasarig ako sa danay mong pagkamuot. Mag-uugma ang puso ko sa imong kaligtasan. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Mag-aawit ako sa kagurangnan, huli tanaging marahayon siya sa ko. Sa kaugmahan, nagrurukyaw ako sa kagurangnan. Matindugpan gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Paladan ang nagtutuwa
An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kaini ang pagkamundag ni Jesucristo. Si Maria na sayang ina nakatalaan ikasal ki Jose. Alagad bago sinda kasalon, nangingidam na si Maria. An sayang ipinangidam gikan sa Espiritu Santo. Si Jose sarong matanos na lalaki, asin habo niyang masupgan si Maria. Kaya nag-iisip siyang suayan ini sa hilom. Mantang iniisip ini ni Jose, nagpahiling sa iya sa pangaturugan an sarong anghel ning kagurangnan na nagsabi, Jose, aki ni David, dahi ka matakot na pakasalan si Maria. Hulitaan ipinangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, asin ngangaranan mo siyang Jesus. Hulita ililigtas niya an sayang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabos na ini, tanganing mautob an sinabi ning kagurangnan sa paagi kan propeta, mangingidam an sarong birhen, asin mangangaki nin lalaki na aapodon Emmanuel. Bot sabihon ang Diyos, Uya sato. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Ngunyan sa ikapitong aldaw kan sa tuyang pagselebrar o pag-andam sa kapiestahan kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Peña, Francia, sa tuyang pinagrurumdom an kamundagan kan sa tuyang mahal na ina. Ang tema na sa tuyang paghuhurup-hurupan iyo na si Maria bilang aki kan ama. Very obvious, si Maria sarong aki, gabos kita aki kan satong ama. Alagad urog sa gabos sa espiritual na aspekto. Isinabuhay ni Maria ang pagiging tunay na aki kan ama. Masasabi niya to na ang sarong tao na mabuhay bilang tunay na aki kung ang sa iyang isip asin buot kasaro kan ama. Ini ang biyaya na itinao sa kinaban sa kamundagan kan sa tuyang mahal na ina. Lambang kumplian niyo po, lambang selebrasyon kan kamundagan, masasabi niya tong kaugmahan kan gabos, kaugmahan kang pamilya, kaugmahan kan mga magturugang, mag-amigo asin mag-amiga. Sa satuyang buhay pagtubod, sunod sa kamundagan ni Jesus, o pagkamundag kan sa tong kagurangnan, ang pagkamundag ni Maria nag-o-opreser sa tuya kan pinakaduk dakulang posibleng kaugmahan
nin tao sa kinaaban. Si Isay daw andai mauugma sa pagkamundag kan sa tong mahal na ina. Sa tahaw kan sa tahaw kang kondisyon, miserabling kondisyon kan kinaaban na makasaalan. May sarong tao na nagliwanag, na nagsupay, na nagtauning paglaom sa kinaaban. Asin iyan ang sa tuyang mahal na ina. Paghuna ta, magtatapos ang buhay ta, o kaya ang magiging sistema kan buhay kang kinaaban, magiging arog ki adan sa ki Eva, nagabos pagsuhay sa kabutan ning kagurangnan. Pero sa pagkamundag ni Maria, nagkaigwa kita ning paglaom. Mababago ang kinaaban dahil may taong may pagmauot na magsunod pa sa kabutan kan sa tong ama. Asin iyan si Maria. Kaya sa pagkakataon na sa tuyang pinagseselebrar ang sa iyang kamundagan, kita igwakan dakulang kumpiyansya na may paglaom nin katuninungan sa kinaaban, katuninungan sa tuyang puso, asin katuninungan sa tuyang kapalibutan. Iyan ang kahalagan po kang selebrasyon ngunyan. Alagad, maski nga ni, mayo po ini sa level kang solemnidad. It's an ordinary feast. Pero sa tuyang pinagseselebrar, ang bilog na simbahan, nagseselebrar kan sa iyang kamundagan. Actually po, nagpuon ang pagselebrar kan kamundagan o birthday kan sa tong mahal na ina kan ika-anom na siglo. Tano po ta sa aldaw na ini daw talaga ang aldaw na namundag ang mahal na birhen, because actually po sa gospel mamang kitang nadangog na September 8 ang kamundagan kan sa tong mahal na ina, neither in the Old or New Testaments or neither in the gospel may kitang madadangog. Alagad ang nagpuon pong celebrar ka itong mga Kristiyano, mga Katoliko sa Eastern Church. Minhuli po sa saindang kalendaryo liturhiko, nagpupuon po ning Septyembre ang saindang liturgical calendar, kalendaryo kang simbahan. And then it will end on the following on August. Asin, digdiman po, iniman po ang naging basihan, kan pag-celebrar niya to, in fact, kang Immaculate Conception. So, September 8, you count 9 until December 8. That's 9 months. That's 9 months. So, iyan ang naging reference. Kaya kita nagsicelebrar kang Immaculate Conception sa Disyembre 8. Sabi ko nga mayo pong account. In fact, ang gospel na pinagbasa tango niyan, bako man pong kamundagan ni Maria, kundi kamundagan ni Jesus. Kaya sa kita, nagkuakan basihan, kan pagselebrar, kan kamundagan, kan sa tuyang mahal na ina. Susog sa pag-adal, yaong po ini sa Proto-Ebanghelyo ni Santiago, Proto-Evangelium of St. James. Ini po ang nagpano kang gap. Mayo pong historical value ining librong ini, alagad digdita makuko kung paano nag-develop ang piety, Christian piety kan simbahan. Susog sa librong ini ni Santiago, Proto-Evangelium of St. James. Si Ana sa kakasi Joaquin, ang mga magurang, kan sa tuyang mahal na ina, baog, day nagkakaaki. Kaya sinda, nangadji na magkaigwaning aki. Asin, sa karahayan, sa karahayan nin Diyos, sa herak nin Diyos, tinawan sinda kang aki.
Ang siring na istorya, arog kang kadakla ng mga magkakaparehong istorya, tatauanin doon ang interbensyon kan Diyos sa buhay ni Maria sa kapinunan pa. Oh, siguro nakadakol kitang nadangog na mga istorya, lalo na sa mga reliyoso, mga padi, paano ta nagpadi ka o nagreliyoso ka. Sa totoo po ngaya talagang sa puon pa dinulot na ako kan sa kuyang mahal na ina, tan ako naghihilang-hilang, pinagpanuga ngaya ako kang sa kuyang mga magurang na pag narahay ika, papapadion ta ka, talagang papasiguro ko na ika maglaog sa kumbento o kaya magpadi. Kaya uyang ngaya ako ngayon. So, similar stories. Arog kayan, si Maria naging biyaya sa pamilya, sa mag-agom na si Joaquin asin Juana. Kaya pinagpasiguro man kang mag-agom na si Maria sa kapino man pa maging banal. Dahil kaya ang pagkamundag ni Maria kaugmahan sa mag-agom na Joaquin asin Ana. Anda ininda naaaraman, ang bilog pa na kinabanpalan ang mag-uugma sa kamundagan kasatong mahal na ina, hulita sa kapinunan pa, pinag-andam si Maria na maging eerokan kan ikaduang persona, kan Santissima Trinidad, digdi sa kinaban. Kaya, ini ang dahilan kung taano kita nagseselebrar kan kamundagan kan satuyang mahal na ina. Sabi ni San Agustin sa Ingles, she is the flower of the field, from whom bloomed the precious lily of the valley. Through her birth, the nature inherited from our first parents is changed. Nabago ang kinaban sa pagkamundag kan satuyang mahal na ina. And of course, later on, sa iyang pagpahayag kan sa iyang pagsunod sa kabutanin mahal na Diyos. Ano ang leksyon sa to kan pagselebrar? It's not enough that we honor Mary, give her importance, pero ano ang magiging epekto man kainis sa tuyang pagkabuhay? Nakita digdi sa kinaban, dapat maging ang sa tuyang buhay, maging liwanag man sa tuyang kapalibutan. Kita nagseselebrar kan mga kumpleanyo nato, mga birthday, siguro ngunyan, igwang nagseselebrar ning kumpleanyo. Magay na paghurup-hurupan, digdi sa tuyang pagtiripon. Like Mary, what am I here for? Ano tayaon ako digdi sa kinaaban? Ano ang mission ko? Ano ang liwanag na pwede kong ihiras sa sakuyang kapwa? And bagoy na aarugan, ehemplo, inspirasyon ang satuyang mahal na ina. Kaya lambang kamundagan, nag-aapod ning panibagong paglaom sa kinaban. Asin ini totoong maray sa buhay kan satuyang mahal na ina. Sabi kayan, if Jesus is the expression of God's love, Mary is the foreshadowing of that love. Kung si Jesus iyo ang perfeksyon kan pagkamuot, si Maria iyo ang anino kan pagkamuot na iyan kan kagurangnan. We see in Mary the love of God. Kaya arog na sa nakayan ang pagtaotan ng pagpapahalaga sa aldaw na ini. As in, huli ka Maria, kita nagkamit kan kaligtasan. Huli kan sa iyang interbensyon, tabang, pamibi, kita nag-aako kang kaligtasan na sa tuyang inaasahan, linalauman sa tabang asin pagsurog kan sa tong mahal na ina. Amen. Matindog ang gabos. Sa pagkamundag kan sa tuyang mahal na ina, nahiling taan kapinunan nin pag-utob kan plano ning Diyos para sa pagtubos kan kinaaban. Kay ba niya, mamibi kita sa Diyos na naglalang sa iya
napano ning grasya, ang simbag kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, daing takot na magharubay kan Ebanghelyo, na niwala sa iya kan akin ni Santa Maria, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daing pagtubod, magdulok sa kagurangnan na namundag sa pagligtas kan sa iyang banwaan, sa indang mga kasalan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing pahilingan nyato, ninmaninigong pagkamuot, asin paggalang an sa tuyang mga ina, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa mga pamibi ni Santa Maria, ang mga Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kapahingaloan sa Santa Maria, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Ama, sa Eucharistia, an sa imong sa iyong mga si San Joaquin, asin Ana, warasan, ang sibuyang mga pag-arang sa pagtubod, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kung ano sa imo ang ipinagbubuo, nakuha na kayo kanino, asin pinagpuro-puro, mamimidang ka. Asin mga sa Diyos ipinaubayan sa asinan mga masunod na mangyayari. Itaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panok ang Espiritu, ikanagsabi. Uyaan o rihipon kang kakurangan, mangyari susuksa sa iyong itinarang. Uyaan o rihipon kang kakurangan, mangyari susuksa sa iyong itinarang. Magpamibi ka matugang tanas sa kos sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan na natam sa imo mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan kan siya ngaran, para man sa pagpaganabang nyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagroromdom sa kaugmahan kan pagkamundag ni Santa Mariang Birhen
nagdudulot sa imo kan sa mong mga atang, asin mapakumbabang nag-aarang, na magtabang sa mo an pagkatawo kan sa imong aki, nahali man sa nasa birhen, nagpakanig kong mag-ako nin laman, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Itaas minas sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami ng pagtubod sa imo, na makangalas na kauswagan kan gabos na santos, urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Mariang Birhen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga. Asin pinadanay mo sa mga panahon, an balakid mong pagkaherak. Kandungawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinaom mo huli sa iyan para ligtas nin tao, an aki mong Sesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo ni mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sa good paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong matingog sa kaugmahan ni mga magkairiba na nagsasabi. Banal, Banal, banal ang kagurangan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, manukan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladanan minaligis sa ngaran kan kagurangan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadaan banal, burabo ng gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na Sesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iyong mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya maning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson, para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. sa lambang pagkakan, may kaining tinapay, asin pag-inom kang kalis, ang pagkagatan o kakurangan, Ipinapamareta niya mo. sa kod na ikaw ang
Kay kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat ang pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay iliwat asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhay na anak kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo sa Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayakon sa langit, panalon ang ngalan mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa sa mong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyanon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Mga nagkakasala sa muyan, asin aray kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga alaw niya mo, an katuninungan,
Tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, itinataw ko sa Indo, hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Uyan, Kordero kan Diyos, uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, sinasakong kalag, mauumayan. Liwat pagirumdom sa pag-ako kang banal na komunyon, halion po muna ang face mask bago buksan ang kamot. Hawak ni Kristo. Amen. Ano ining kusog na sako nagsasadol, pasiring sa imo ako isinusubol, kapangyarihan na daing masayumahan, katungdan na daing matalikdan. Uya ako liwat sa imong atubang, daina
di mo nakukuhaan sa kuyang kahulugan. Ang katuyuhan, asin ang kaabtan. Ang hawak mo, iyoan sa kuyang kaumayan. Ang kasimbagan sa sakuyang kagutuman. Unyaon sa imo nawawaraan kapaganan. Napapara sa kunan kahatikan. Unyaon sa imo namamateanan katuninungan. Nakakamtan sa kunan kaligtasan. Unyaon sa imo. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, magrokyawan sa imong simbahan na pinakakan mo sa mga banal na misteryo, mantang siya nag-uugma sa pagkamundag ni Santa Mariang Birhen na naging paglaom asin maagaho na kaligtasan para sa bilog na kinaban, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magluhod po ang gabos para sa ikapitong aldaw kan nobena. Makawiwiling Reyna, asin ina niya mong Maria, sa imong pagkaina, yaon ang kapanoan ning grasya. Ibinahayag kan anghel na si Gabriel na ikapano ning grasya. Ang mga Kristiyano naghihinguha na makahiras sa kapanoan kan sa imong grasya. Binot mo kan Diyos na kagurangnan, na ika maging tagapag-ultanan sa pagwaras ni langit no na biyaya. Hinahagad niya mo sa imo, nin may kapakumbabaan, na itao mo an samuyang mga kaipuhan, sa pagsabuhay kan samong pangapudan, asin sa pag-utob kan samong mga katungdan. Tanganing makapagdulot kami nin kaugmahan sa mahal na Diyos. Dara kami sa udok na buot sa pagsulsol, nin huli kan mga kasalan, asin tawi kami ning kusog buot na magdulok sa sakramento nin pakipag-ulian. Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibi mo kami. Isusunod po niya to ang floral offering. Si may darapong burak, maglinya na po digdi sa tahaw for orderly floral offering. Magdiretso na po. Inabot ng pagkabagabag, naway mabanahagan ka, hindi lang natala ng umaga. Kahit aluman ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka.
Isusunod niya to ang pag-awit kang salve. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evei, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordiae oculus, ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio Ora pro nobis Santa Dei Genitris. Ut ignipiciamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filite habitaculum epicemiretur, Spiritus Sancto parante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eos pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobisco. Amen. Magtukaw po sa nagkapirang pagirumdom. Susog po sa satuyang schedule and sponsoring religious organizations po ngunyan. Iyo ang Parish Youth Ministry. Inda ko kung yaon ang Parish Youth Ministry. Knights of the Altar, Corsilistas, Perpetual Help, Fatima Association. Singin man, kung may mga taga-Lordisiyang and Bagasakan, sinda po ang asin Committee on Youth and in charge, dahil ini po ang aldaw para sa mga holiness asin kaakian. Para sa aga po, tanganing ma-informara, nakapos man po ining schedule na ini dyan sa luwas. Ang sponsor po sa aga, Apostleship of Prayer, Cantate Domino, Legion of Mary, Confraternity of Saint Joseph. Ang mga barangay, Ramsan, Santiago Yang, and Santiago Old. Committee on Social Communications ang in charge, aldaw para sa nagtatrabaho sa media. So, yan po. Sa aga, iyo po ang. And then, sa aga po, ang misa sa Divino Rostro, gigibuhon po pagkaaga. Tamayo po kita ning misa pagkahapon. So, yan po. Matindog na po ang gabos. Bago ko po itao ang bendisyon, makanta po muna kita kang happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Viva la Virgen! Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercession kan sa tong mahal na ina, bendisyon kamo kan Diyos na makakaman, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Palakpakan niya ito ang sa tong mahal na ina. Maski ang kasalogan, sambit ang sundaran, maski ang kabukiran, ikaw ang tuklaw. Kami simong ati, pananin kagmahal, simonan ng ato, ikagamutan. Kami simong ati, pananin kagmahal, simonan ng ato, ikagamutan. Awit ko at awit ng pagkamuon, sa simo sa huyang ibinudulog. Awit ko at awit ng pagkamuon, sa simo sa Diyos Maria Ramrag po, mignovena po kita ki Nuestra Señora de Peña, Francia. Sa ngaran ni naman, Diyos Aki, patin Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Awiton niya to ano, Espiritu. Sa puso
asin buhay, bilog mo idinudusay, bilog mo idinudusay. Maluhod po ang gabos. Pagsulsol kan kasalan, kagurangnan kong Hesu Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsul ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaherakon. Nagmamawot ako na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina. Si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan naan sa kong pagpamibi, sa kuya man ay dinudulot sa iya, bilang sa man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna, asin niya mong Maria, ang sa imong mahamiso ng ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno. Sa pagmaawot kan Diyos na ipinadara sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoan ning kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya, an isinamno sa imo kan ipinangidam ka. Mga biyayan itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan an isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo. Tabangi na matauan ang nagihelang nin kaumayan. Ang nagmumundo kaalingan, an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel na guugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria sa muyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento ni Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi sa pagdebosyon sa imo. Nasiring sa katig na makakalangan sa muya. Siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan. Siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nagaarang ako nin udok sa buot sa imo mahal na ina. Nagaarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso. Tanganing matala ng God sa sakuyang puso. Ining mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita kay Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon, nin pakimaherak asin ipamibi niya toan. Ave Maria, pano ning grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan sagkod sa pagingagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo asin magin kasaro kan sa imong mamumuto na aki. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan sagkod sa pagingagdan niya mo. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tauwi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an sa mong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya,
ang kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan sagkod sa pagingagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami laban sa mga sugot kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, panonin grasya, ang kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan sagkod sa pagingagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana. Darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, panonin grasya, ang kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan sagkod sa pagingagdan niya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tatanin langit. Ave Maria, panonin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan sagkod sa pagingagdan niya mo. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peña, Francia. Hilingaman kami, umaherakon na ina, Birhen de Peña, Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. At amanaan sa mong familia, katuod asin parasurog, tabangi kami na sa imong mga devotos, sibuhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga devoto, nadara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman. Minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, surugan mga nakikimahera ti Kristo, tabangi ang mga maluyan, isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pabayai ang kababaihan na namumuot sa imo. Mamate ang lugod ang sa imong pagtabang, din gabos na nag-uumaw sa imo. O inang Virhen de Peña, Francia. Papagka ni Goa o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi sa ikapitong aldaw. Makawiwiling Reyna, asin ina niya mong Maria, sa imong pagkaina, yaon ang kapanoan nin grasya. Ipinahayag kan anghel ganit Gabriel na ikapano nin grasya. Ang mga Kristiyano na naghihinguha na makahiras sa kapanoan kan sa imong grasya. Binuot man kan Diyos na kagurangnan na ikamagin tagapagultanan sa pagwaras nin langit no na biyaya. Hinahagad niya mo sa imo nin may pakumbabaan na itao ang samuyang kaipuhan sa pagsabuhay kan sa mong pangapudan asin sa pag-utob kan sa mong mga katungdan tanganing makapagdulot kami nin kaugmahan sa mahal na Diyos. Daraha kami sa udok na buot na pagsulsol nin huli kan mga kasalan asin tawi kami nin kusugbuot na magdulok sa sakramento na nakikipag-ulian. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Amen. Amen. Matindog po kita.
kaming sinasarigan. Ikaanli na lauman, urog na sinasarigan, sa pagkaabot na marahay sa langit mo rawayan. Di mo kami pabayaan, di ka inikinaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay na kadadatngan. O Virgen Maria, mahal, ni Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, ulan ni kaming sinasarigan. Minaluhod kaming unyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami agad man tawad kan sa mong kasalan. Sasai mo inang mahal, sa muyang hinagad man, nasa muyang kauyaman gabos na mga kasalan. O Virgen Maria, mahal, di Peña Francia ngaran, patronanin kami ko, ulan ni kaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmaan, an mga tingog pag-arang, ninbilog na kabiko, ulan mga katuod mong anan. O mamumuto na ina, hinanyuga kami bayan, malunok ming pag-agagha sa langit simong darang. O Virgen Maria, mahal, di Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, ulan ni kaming sinasarigan. Awiton po niya to an O Maria. O Maria, ipinangitang dahil kasana, kami
Kami pamilihan namin na dulosimo. O Maria, ipinangitang daing kasalan. Kami pamilihan namin na dulosimo. O Maria, ipinangilang daing kasalan. Kami pamilihan namin na dulosimo. Awit kay Nuestra Señora de Peña, Francia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Sa ngaran ni naman, in Diyos sa Akin, Diyos, Espiritu Santo. Amen. Salamat. Maski ang